Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwet n temsalt i d-yerran lwelha-nneɣ, i nwala nekni belli tesɛa azal meqqren, wa tesɛu azal meqqren ar zdat. Ayagini icudd ɣer lɛalaqat gar la JSK akked la FAF, la LFP, le ministère de la Jeunesse et des Sports, akked diɣenni d les autorités, ama daki, ama anda nniḍen. Lɛalaqat i nwala ttuɣalent, ttqeɛɛident, ttbanent-d di kra les actes i d-iḍran ussan-akini, aneggaru deg-sen ass-akini, d yiwen wawal d tnemmirt i texdem la JSK i uselway n la FAF. Ma tebɣam dɣa ad d-nwalit tteswira-yakini, akked diɣenni d acu le message i d-yexdem la direction la JSK i Mass Charaf-Ddin Amara. Akka twalam, la direction du club tient à remercier le président de la Fédération algérienne de football, Monsieur Charaf-Ddin Amara, pour son soutien et ses encouragements. Akka tettwalim tteswira-yakini tettbeggin-d belli lɛalaqat ttuɣalent ad qeɛdent, ncallah ad qeɛdent kter n wayen i ɣur ssawḍent akka tura. Nwala diɣenni lɛalamat nniḍen uqeɛɛed lɛalaqat n la JSK d l'environnement-ines, gar-as surtout l'environnement institutionnel, imahat diɣenni d tirza i d-yexdem weɣlif ajdid n ilemẓiyen d waddal, i d-yexdem ɣer l'aéroport n Lezzayer, imi d-tewweḍ terbaɛt n la JSK, akka t-id-tettwalim di tteswira-yakini. Ayaki diɣenni d lɛalama belli la JSK tesɛa leqder, u diɣenni ula d nettat ilaq ad tqerreb ar les institutions, les institutions n tmurt merra d les institutions-nneɣ, c'est normal ad ilint lɛalaqat iqeɛden. D ayen yessefraḥen nekk ɣur-i, d ayen yessefraḥen ayakini, ncallah ad ikemmel. Ad d-nernu lɛalama nniḍen lɛali i d-nwala, imahat d tirza i yexdem lwali n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Ǧemmaɛ, ɣer wennar umenzu n novembre, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, uqbel ad terzu terbaɛt n la JSK ɣer Cotonou bac ad turar dihina, nettat akked Raja, xas akken texṣer, meɛna le geste-akini n lwali diɣenni d ayen lɛali, d ayen ara yeǧǧen la JSK ad tesɛu lɛalaqat, akken qqaren, apaisées, i lweqt i nniqal qwant ccikayat, qwant akkit ɣef wayakini. Tura ad ruḥen akkagi di lɛalaqat lɛali, d ayen ara d lfal lɛali ɣer zdat, ncallah, i la JSK. D lɛali diɣenni la direction n la JSK ad tesɛu lɛalaqat, mačči kan d les institutions, ula d tirebbuyaɛ nniḍen. Ilaq la direction n la JSK ad teddimarki iman-is ɣef kra n les pages i yettpusin la JSK ɣer wayen n diri. Ilaq c'est un club i yettrespektin Izzayriyen n kul tamiwin n tmurt, ulac yir awal, ulac, ilaq ayakini ad tkemmel lɛalaqat akini, ncallah ad kemmlent akkagi gar la JSK akked les institutions. Ass-agi kan, uqbel kan ad fakeɣ balak les remerciements, la JSK ass-agi tewwi-d diɣenni yiwen wawal tanemmirt, neɣ tanemmirt i tadrisi, i les supporters i yerzan, ama wid yerzan ɣer dihin ar Cotonou bac ad d-ilin ɣer tama n terbaɛt, ama d wid yellan di tamiwin nniḍen di ddunit, s le message de remerciement aux supporters, akkagi i d-tekteb, twalam le texte-agi, la page officielle ines. Donc, c'est très important, ki d-nniɣ, la communication akini, ilaq ad tuɣal apaisée, ad tili kul yiwen ad iwet ad d-yawi lḥeqq-is, gar watmaten-is, gar trebbuyaɛ nniḍen, ar les institutions, kullec ilaq ad ikemmel akkagi, d ayen yessefraḥen, bac u diɣenni d aya imahat ad yebɛed widak-nni yessexdamen yir awal, yessexdamen s yisem n JSK, ssexdamen, ttxelliṭen racisme akked l'extrémisme, yir ttrebga d winnat. Axir la JSK ad tebɛed akk tlufa am tidak-nni, xas yeɛni yeffeɣ-itt ufus, meɛna aṭas n wid yessexdamen isem n JSK bac ad d-snulfuyen tiɛdawiyin, xaṭer ur ilaq ara ad nettu belli les pages iheddren ɣef la JSK ttwalin-tent-id i tmura, i tmurt n Lezzayer, i tmura nniḍen, nekkni neqqar tamurt, tamurt meḥsub lwilaya nniḍen, d tamurt. Donc, i tmura nniḍen, i tamiwin nniḍen n tmurt n Lezzayer, imi ara ttwalin yir awal-nni n racisme d winna, qqaren-as Leqbayel, ad ten-rren d les racistes, nekkni xaṭi, au contraire, nekkni ur nḥemmel ara racisme n Leqbayel, cetkayen ɣef le racisme bac ur d-yettili ara ar kra, ar kra, mačči akkit les Algériens, en général, ttrespektin Leqbayel anda bɣun ilin, d'ailleurs xeddmen i kul tamiwin yemxalafen tmurt. Donc, bla ma skecmeɣ akkit di temsalt-akini, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal-akini yessefraḥen ɣef les relations akini apaisées gar la JSK akked les institutions. Daki tettwalim-d aɣlif ilemẓiyen d waddal, d melmi kan i t-nnumin, yerza-d ɣer l'aéroport, yesteqbel-d imyuran n la JSK. Dakini tettwalim Caraf Ddin Ɛmara, aselway n la FAF, tettwalim-t netta d Crif Mellal, u diɣenni ur tettu ara belli Caraf Ddin Ɛmara yerza ar Cotonou, yerza armi d asensi anda tella terbaɛt n la JSK, anda theggi iman-is la JSK, yerza, yeẓra-d imyuraren, yeẓra-d imḍebbren, d ayen lɛali, u iḥḍer-d timlilit, malheureusement, txesser-itt la JSK. Akka wen-id-nniɣ uqbel ayakini, lwali n Tizi Wezzu yerza ula d netta ɣer wennar umenzu n novembre, anda iweddeɛ les joueurs n la JSK, yencourage-iten, ibedd ar tama-nsen, voilà, d ayen lɛali, ilaq ad ikemmel akkagi leqdic am akini, la communication am takini, ilaq ad tkemmel akkagi di lfayda n la JSK, ilaq ad tkemmel akkagi. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, axaṭer d leḥwayeǧ yessefraḥen, d ayen ara ibeɛden la JSK ɣef kra les fausses tensions i d-snulfuyen kra, ɣef lkeṛh i d-snulfuyen kra, ad tbeɛɛed, xas ulama imi ara d-yili akkagi, xas wwten nutni ṭṭbel-nsen akken bɣan, meɛna ur yeɛni ara la JSK. La JSK ilaq ad tesɛu, mačči akken ttsemmin nutni d iɛdawen, seul contre tous neɣ ayen xaṭi, au contraire, la JSK ilaq ad tesɛu tirebbuyaɛ n Lezzayer d leḥbab-ines, axaṭer azekka ad d-tawi les joueurs, ad d-ruḥen ar da, nettat ad tefk les joueurs ar wanda nniḍen, et ainsi de suite. C'est ça le football, c'est l'amitié, c'est la fraternité. I wid yebɣan ad fehmen timsal, amek yella wurar n ddabex uḍar. D waki i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Mazal ad nuɣal ɣer temsal nniḍen sya ar tameddit akini. Deg yiḍ akka ad xedmeɣ en direct. Ad d-nawi ɣef aṭas n temsal nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-teqqimem yid-neɣ. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.